Ancak ben, alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Bu yüzden size Rabbimin mesajlarını bildiriyorum. Ve ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. O halde sizi uyarması için içinizden birine Rabbinizden bir uyarı gelmesini mi yadırgıyorsunuz? Allah'ın Nuh kavminden sonra sizi onların yerine nasıl getirdiğini ve yaratılış bakımından sizi onlardan nasıl daha üstün kıldığını bir hatırlayın. Öyleyse Allah'ın nimetlerini anın ki kurtuluşa eresiniz.